해빙은 소금기가 있는 물이 얼어서 된 것입니다. Sea ice is frozen salt water. 오케이. 남극에는 육지에 눈이 많이 내립니다. In Antarctica, a lot of snow falls 육지에. on the land. 오케이. 이 언덕들은 시간이 지나면서 점점 더 커집니다. This is get bigger and bigger 시간 지남에 over 따라. time. 오케이. 배들이 빙하에 부딪혀서 바다에 가라앉을 수 있습니다. Ships 부딪힐 수 있다. hit, Can hit. ships can hit them 그리고 가라앉는다. and sink into the ocean. 오케이. 그렇게 해서 얼마나 많은 눈이 남극에 왔는지 알 수 있습니다. That way 그들은 알 수 있다, 배울 수 있다, they learn 할 수 있다. can learn They can learn. 얼마나 많은. how many How much. how much 얼마나 much 많은 눈. snow 내렸는지. Has fallen. in Antarctica. 한 번만 더 문장 보고 다시 한 번 더 외울게요. 됐어. 그렇게 해서 얼마나 많은 눈이 남극에 왔는지 알 수 있습니다. That way they can learn 얼마나 많은 눈이 내렸는지. how much 눈이 내렸는지. snow fallen in Antarctica. Has. Has fallen in Antarctica. 오케이, great. 잘했어.